Japra langsu GL Church atumpen Youth Sunday kata London. Karbi ser hong thom amai lapen Longri krehini sarbi hamai atum chingrum si pherang ki amai kangni. Chithi ni pai krehini Japra langsu GEL Church atumpen same Youth Sunday talon pon. Adap por pai kep apor amalom men si mai pangching pon. Japra langsu GL Church along si Youth Department lapent mai pi manai BP pen silabang so amai chipahim hi pon. Youth Sunday ajai mek pangching pon. Ai ching si aprang lun number paruhini engkoi raket thom pen si lun pangching pon. Aduntu Japra langsu GL Church along pen Sunday School student lapent Youth Department lapen Women Department atumpen same Zumehen skilun ke kanan chipaklang pon rinti lapen puthot kolom stame riso izang mate youth atumapant Japra langso amondoli atumpen pipa jirpon labangso Youth Sunday arni apant arlam alam ke thanpon labang ke Japra langso GL Church along Pastor Jones Timung ahen pensi Zumehen arlam alam thanpon sangti hidi pen projenterang Karbi Longri Abirta Kichadi on rapeche pan nili ning hang polo lase ladak mon hejong Bible kapor hi la pentardo malang ti penajo Chithi ni pai krehini arni Karbi ser hong thom amai lapen Longri krehini sarbi hamai atumpen chingrum si dongkamokam Karbi hemtum along smai padupon nijang Karbi ang long kaprek asong atumapent ison soni amai nangke padu tap ajoini pent kasiksak ke dokok ajoini Karbi sar hong thom amai lapen Longri krehini amai atum chingrum si mai pangnipon labangsu amai long nang chitong dun monsing kiling mai pu Karbi ser hong thom amai lapen charipon rapet mensing teron mai pu Longri krehini sarbi hamai Hemari England konjunbang LKSA lapen harsing teront habe kongatum chetongdun so amaya long kadugo be chingwai sarpen kacha prai pon ateng labangke Longri habe kongo aphan puhoki plok aputhak teron rong asarapan habe pi Longri pent ingsai pon tu nangji athi jiljar aman ban ki asar pali longle ser hong thom lapen Longri krehini sarbi hamai Habi doan chidon sarpen KRAA lapen KAR asong atum aphan ke nijang Karbi ang long sengpon longle kaprek adhorom lapen khai aphan ke habi atum stami rong asar aphan puhu pun pon longle lapen Karbi hong hari adhorom ahin pen nijang arong aser amai patir thip nangji posi labang so amai long cheparai pon hokpet asai kachingwai nang kok kela pulo ni tum dak rong khang lapen jinthong amri ni tum serong thom pu lapen dak rong khang hawar long rikreni pu lasini tum pini long serong thom lapen long rikreni pini kachingwai asai la pulo lasini ni tum penaan kaprek asong tum long riarlo sonsoni aso amai nang seng tap nang seng thru doko ka joni pensi pini long riarlo pini alam kasik sak anir nak dokok joni si pini nitum chingruming nang koklo lasen nitum pini ka chingrum lapen acherai alam the ke lapu helo ladak nyangkar biang long along ke kra lapen kara bang ke alang nitum phan nitum serong thom lapen long rikreni choni ye bang lapulo alang nitum lapu ke aso asayang deng nang claim credit nang po busi pini la so mai long cherai pondelo tangte kedam tani ala da song stroke atum ala da please record ke to lam tan ala sit cap la pine reservation bikok bolam the pina na ratum che song no tamin nang litum pen ku pc jong dun jila so alam the la so putha ke ni liar ni si kedam tang tarik ner cap net roxinar ni tanili pilo la sinili hin pen weda bangke la ni tum hin pen weda bang serong thom la pen long rikreni pen bangke kalang lo sitame asayang ding tin ke chun limuni pusini tumatha si angdeng asai pawan bom na lapen la sila keba bangke aro ili tumin penta thurdun longji pu bang asi isining ke thelo seta la ke ongdung ke ili tum phanse panong pilo thongke rap pian ke dolo pusini tum adowe pupu chibirta sinili media long ta
churuik lo athe ahok pet ke lang nitum phan la pise korda long aputha ka bangke nitum serong thom la pen long rikre ni tum bangke la non penaan khe farman lo po la si long ria farman lo po la si penaan ka jing thur long pon pu si pen nomor si ke la ronghang rongbong long carceral complex la so tok pon dak the ka pot alang nitum la pise kor ka chetok tum phanta nitum serong thom la pen long rikre ni klem bang phu pen dang lok pen me phu pen kong chun bang pen dang lok ka dog we nitum alang nitum phan suri akar dom pajir duniklo la pen isi nitum long rikre ni la